kalau to bilang balik si Upi dari yang tadi awak keluarnya dari toko dasam si Upi sudah berfotonya tagak di laman toko dasam si. Oh malang tak dapat kabat pula mujur tak dapat kabar raya malang cilako ga anak kadatang adalah seorang anak bujang Senudin namo Pajatung. Oh inyo anak rangana batang kape inyo menjadi sopir oto tarayat padang sungai Panuan nanya bawa oto prana hari sepaginya pagi itu nyolatakan noto di laman toko dasam si di sini noto di Senudin nyotagakan malang cilako nang katumbuh malang cilako nang kadatang. Tapi jaknya dia tu batu nang kete oma mancin batu kasih upiak si daliam bukanai daliam di pancinan batu kete berang sekali daliam tadi nyoturui guyung Senudin. Ande buyong meladang ambana indah bau tak buyong kababana oto buru awak pemburu di sikoloto waang tagaan. Oh anak mincaca buyong si mincacau anak singeang harimau anak panguin batang lapu anak pemburu solia laki ditangguang dan kireyeng. Oh laki di jari kadi jengkiangkan tabao pulang wadenantan pagale tapak buyong taari ba itu wana katonyo kini letantu yang sabananyo di sikoto ang tagaan dak tanturang kakane dioto ang indah bau tak lau buyong. Kabalabana berang-berang olah daliam tadi lah sudah daliam berang inyo tarui ke dalam pasar daliam pai Senudin taman mengayam atau mau baru bakato sinan Senudin tadi nyoturui udah samsi onde dah katonyo kini ambo nak batanyo bake udah padusi samosa rasen kilaki dah samosa malu.
Okato bana dambo sampeyan anak siapo tu dana bapoto tadi tu di dalam toko udah nang keluar dari toko udah tadi. Olai kok tahu udah jo namanya udah kalau itu Zainuddin nang tanyo itu si Upie si Dalim itu kato dari udah samsi inyo bapoto tadi malah di dalam toko ambo bapoto 3 kali ampe inyo kakawin jo anak mama inyo. Itu tadinya membuat foto kau untuk sore nikah. Itu kata darinya kini. Olah malang bana yoda tibo diambu di sikoto botagaan tapi jak batu nang kete kanai si Upie si Daliam mamancin batu bake inyo sampai kanai Daliam tadi. Nyokato kendambu anak mincaca si mincaca anak si ngeang-ngeang rimbu anak penguin batang lapu anak pemburu solia. Olake ditanggu ambo kanyo kiraikan lake di jari kanyo jengkiangkan tabao pulang nyoantan. Pagale tapaknya dambo indah arui itu wana katonyo kini golong bagolong dah batu 3 kapasa balila camin. Kalau indah udah tolong ambo yo bicaru mungkin kesan jadi angin. Kata sampai sinan menjawab udah samsi dia kandung Zainuddin dengan mana kola coy itu kata dari Zainuddin kalau iyo kaman cabui bela kok iyo malah kaman untuk malu itu kata dari liyo kama dia nang katujuh. Kalau dia te iko ado malah rumah pak dukung kambui. Kalau dia ampiang para rumah pak sudi nampu di lubuk sari rumah dukung kasin. Kama malah di Zainuddin nang katujuh. Kalau di tarata rumah pak dukung lati. Kalau kapai ke rumah Pak Dukulati Savantako baru dari siko. Indak kesalah rasanya pandangan ambo mungkin liau di dalam pasar itulah kata laut Tuhan. Dari liau letak hati. Menjawab Zainuddin tadi onde dai dengan bana nakat udah melambo kama di udah nang ketujuh ambo manurui kato udah
lanca lato calia dulu pak dukulati mungkin liau sadang di dalam paksa Zainuddin baru berjalan di sinan dasam si dua Zainuddin tadi lah masuk liau ke dalam pasar sinan liau turui dulu ke kedai rokok anta liau membeli rokok indah ado dapat buku latinya di kedai rokok liau langsung ke kedai tembakau indah judo liau basuh oleh belokkan ke kedai kena satu tiba liau di kedai kena rupanya pak dukun lati tadi sedang merago-ago lau ambu-ambu kata orang kampung sisik tonggak kata orang pasir sedangkan liau pak dukun lati naniyo ikan tadi liau minta nyo 600 kata orang leka manjua nyo karekan 750 tampak sekali di udah samsi Zainuddin dengan bana iko liau koma pak dukun lati tu kini coiko sabananyo kau lalai piti dalam saku baju bayikan mula bali lau liau itu kata darinya udah samsi kata Zainuddin dalam hatinya mungkin yang konyo lau ko namu 700 itu kata mulanya kini nanti bawa nanya digate turunnya ambil piti di Zainuddin dalam saku bajunya ambil piti 700 nyo ambil piti mula 700 nyo bayi balik laut tadi di Zainuddin tu laut nyo ambil di Zainuddin piti diterima dirang punya nyo onde pak kata Zainuddin ambil lapa laut ko kini ba itu bana mula nyo kini mencalik pak dukun lati ke Zainuddin tadi tapana liau kamancali sinan bakato pak dukun lati nak kandung nanek lok baso nak kandung narancak mani datang di mano buyung tadi kalau itu ya pak nana pak tanyo nyobao melapat dukun lati baundiang dari kadayan ikan tadi sinan bakato naninya pak dukun lati datang di mana nak buyong kini apa tujuan muka sui dalam mati onde pak katanya dari Zainuddin nanambo pak menjadi supir oto tarayat padang sungai Panua nambo bawa oto pra itu kata darinya malang bana pa tibo di ambo tadi dari batang kape namu ambo pak Zainuddin ba itu katanya kini kampung ambo di batang kape malang tibo di ambo tagaan oto tadi di laman toko udah samsi ba itu kata dari Zainuddin tapi ja dia oto ambo batu nang kete otmat batu tapi ja tentunya kama mancing kanailah anak gadi urang
Odaliam namo pajatu nyokatokan namo anak micaca si micacau anak singeang harimbo anak penguin batang lapu anak pemburu solia olake ditangguh paeyambu kanyo kirekan lake di jari kanyo jengkiangkan tabao pulang nyoantan opagale tapaknya ambota arui indah alu dopa sagalu nangko alu tesanda pado dindiang indah bisa dempat talai oh indah malu dopa esa malu iko malu tasure pado kanyang indah bisa muapulai itulah kato dari Senudin tu mandanga kato dari Senudin galak sekali padukulati kalau nyoti piang datang ke Malayang kok bule datang ke Bagolong lai di balai juho siupi sidali yang magiela piti nyoka balanjo panabui kang atola Senudin ola nanta ala dorang Sadang baundiang Senudin molayo pa adukulati bakato di sinan udah samsi odiek kandung Senudin dangambana nan dicari ala labasuo baundiang la Senudin joliau dolu ambo dak balia kakadaya jadi dah katanya dari Senudin baru dah samsi babalik ke tokonya oh nampak dukun lati tadi badu jo Senudin manuka laliau saukatu itu lah sudah leo ka manuka leo keluar dari dalam pasadi Semenjak keluar laliau dari pasar sinanyo turui dulu mulawanan yo toko udah samsi di Senudin tadi inyo tarui dulu kawotonyo naruponyo udah samsi tadi liau sadang di toko bana bakato liau di sinan ba Senudin niko kato dari liau mungkin namboga ada ke rumah liau asinan nyo imbau si toke rotonyo di Senudin o bakri namo pajatu o dia kandung danga bana nano toko taruikan lah ke sungai Panu elo yo dia ang membawa to di jalan itu kato dari Senudin kok batanya bekon duk samang tibu di sungai Panu
okaban den hingga di surangan tiedi den tarwikan da olu mola nanoto tadi lananya bakri kate otong o baru mola barangke oto dari Suranti kanyo tuju daerah Sungai Panu indah koto etong oto di jalan gak capek saja oto di jalan kita latakan oto langsung ka menuju Sungai Panu di tapan saja oto ka Bakelo kesu jalan kalunang kekida jalan ka Jangkiayem oto latarui pae ka menuju Sako itu bana mula nyokini ati badang aro laut tuen ada bilang dah lu dia kandung bakri latai nanoto latarui mala menuju Sako di Sakonyo kabaranti makan bakri tadi lah sudah makan balik lah nyobaye balik makan nyo bakri lah nanya ate oto latarui menuju Sungai Panu latarui menuju Manduk Samangnya satu tibo to di Manduk Samang nyotu rica gape bakri tangah di baru bakato di sinan dua Samang mola bakri tak di ramo-ramo nak di tangah ladang yo batalang di tapi sumu baduo dua bola peangnya ke kota Padang mengapo kok seorang pulang ke Sungai Pangan nak kandung bakatola di sinan mula bakri tadi dua Samang dengan bana Josainuddin tadi ambo di jalan nampi nak babunuhan noto muatan panu samode ko kanyo pamalam kan noto di Suranti
Tapi salamonyo mamboto nanoto kola banyak pitioto di patanyo di Seinudin tu kok jampang Seinudin babalik ke sungai Panua dia lain dak di palapelenyo mambawoto. Tapi kok nyon Seinudin juo mamboto ko alaman oto kagancu alaman duk samang kaugi. Itulah kato dari Bakri tadi. Oto muatan Panua modai koanyo suruh to ba malam di sungai Pan. Nyot suruh to ba malam di Suranti. Inyo di Suranti tadi mbot tinggaan ba itu kato dari Bakri tadi. Tapi ko nda ada orang lai kamanyo piroto iko asa jan Seinudin membawa toko biala lapu oto di kangandang samang mandangala kato dari Bakri tadi nduk samangnya lah berang-berang. Iyo tak bau tak Seinudin ko tak bawa nak cuy ko kekayaan ambo ke inyo bosaran. Dapet di jalan otonyo tinggalkan kok jampang babalik Seinudin besok ke sungai Panua oto tak boleh dibawa lagi. Diantien dulu nduk samang Seinudin di sungai Panua. To japui balik Seinudin dan tinggal di Suranti tadi. Oto pai Seinudin lah barangke yo pak dukulati. Lalu tinggalkan pasar Suranti lalu langsung menuju lambe liau di jalan liau langsung ke menuju rumah liau. Letarui liau kata rata sumanja tiba di rumah rika badaro darang patang tukar kabalai liau sarakan karang rumah liau Seinudin liau bau ke pondok manja lati boleh di pondok ladang denetong dolu melara rumah pak dukun lati lio etang malana niken nababali tadi. Waduh liu buwe melagor yang tak balado. Waduh liu bule sebagian nari badaro darang patang anak naruponyo hari badaro darang
patang la datang pak dukun lati muantakan nasi sakutiko sarato jo aye taromos kana monyo cukui lagu lo jo kopinya onasi talata rumah liya wala la pulang la minun Zainuddin yo pak dukun lati tadi sudah minun la makan pulo sinan bakato naninyo Zainuddin tadi sadang marokok kita etongken onde pak dukun danga kambana sabalun nariko kabadaro malam sabalun nariko kalam apo ko ado ukuran nang kambo cari apo ko ado ukuran kambo bali indak lamo do sesudah itu sinan menjawab pak dukun lati kalau ibarat yang apa kaba bengke indah ado dolai kadi cari cio o kunci lah dia apa kasadonya Zainuddin ini mandanga kato di pak dukun lati ala lagala Zainuddin tadi ari badaro darang malam kiro-kiro pak hari jam 2 bale malam maimbau di sinan pak dukun lati tarik kuranji nak dalam lubu anyui batondo di tapian agak kamari Zainuddin duduk ado nambatin apa kaban ala duduk barada pan Zainuddin la ya pak dukun lati sinan bakato pak dukun kini lai kok tampak yang si upiak si daliem menjawab di sinan buyang Zainuddin tadi para mato pak jatuh kaumpui tiba diure bilang di mato daliam lupui kato-katonyo tak namu hilang sinan menjawab liau sekali lagi dilai nak tolong apa yo bicara di batin apa memutuikan itu kato dari liau kato sampai sau kato itu liau jamkan lutui nan liau takukan kepala satu liau bilang jari 10 liau adokan mula sabaluna do liau nyatokan sabalunya to liau tabukkan pandang ma'arifat liau putuikan pandang hatikat liau jalekan pandang sarian liau nyatokan bana pandang tarikat sarimpu dan tubuh dari nang kasanya pulangkan kanan alui ha engkau mula sama tomatonyo ndak boleh dok kerio manganan ba itu kato dari liau wujudkan pangana kasih upiak mula sidaliem dek nyato di liau pae pandang nanampe dek tabuk pandang ma'arifat o hari nan sadang tengah malam kiro-kiro hari jam 2 bale malam sadang lalok lama daliem di rumah gadang sadangnya lalok di mudiak kayu gadang naruponyo pak dukun lati tadi dek nyato di liau pandang nanampe sadang di santan leka putih o sadang di sadanya lakabaku permintaan liau sadang kabuli dek kandak sadang kabalaku putui di liau pandang nanampe liau jantik lantai di tarata tapaki daliri am lawatun kayu lagadang
Papake dalia mula dimudia kayu gadang marinai kaca tengah malam bakulit alang di udara babega bunyi caca atepa aso kaputui daliam namba unui aso kapai namba kato aso kailang nyawa badan aso dipanggang api nyalo aso disinggang pane patang tabayang dinyuda senudin tadina tabayang disiupia mulanya nanuda senudin tadi ndak salah siedoma nambah capo tumbuhnya di padang datah nyo mati taganyu tumbuh di ler yang pandakian indah pakasian aliola samudei koduya dipandang ala babega bumi dipandang asok kagancu aso kagara nyawa yo bangaden na onandaliam nanari samalam itu mato naninda do talalo kendara naninda tasanangken Zainuddin naso di ruang mato bedo bana mananggut malam kanai laudang gadang sapi bedo bana rasonyo batenggang sorang tio ramang manahan saki de ula jambatan serong odisinan lauto kabakelo de ula kato awak tadorong tengah malam mato tak lalong dijapui balik nani nyopak dukulati sadang liau di pondok ladang ari badaro darang malam liau badendang ketek-ketek dan dali amlawat tuan otak nangamua lalu die lenggang bidu lenggang lapapan depi olenggang saragat tola daliemi jolengoknya dia kadu hidup dua pikir tanggang duduk daliam tanggang lamaken tanggang lamaken
tanggang sarato depi jolalo nyo gadi o gadi pacalaca buang depi degena dena opaca ditingimpo gadie mumbang lumpo dia kandung hidup dia andai tolong tabuken karuntuang bana karuntuang bana o insat agala daliemme maripati gadi o gadi di panje depi anaunan tinggi ocapo kawangawala daliemei bake bokan oh dia kandung hidup depi o di mano taga daliem kini Senudin di mangato depi bati boken odaliami
hari badaro nyo darang malam denetong balik si upiak si daliem nantingga di kayu gadang o mato naninda namu alalo dara naninda namu sanang tabayang-bayang Zainuddin tadi o apo karajo daliem malaki ari pagi o gilo baca min samo sorang gilo babada di bilik dalam malaki ari ko siang o tantu hari semalam baku jangko hari siang bau katu jamampe nyalang ke siang baku ayam di kandang buka di dalam pintu jendela semenjak tak buka pintu jendela nyobuang calik kailaman hari masih badarok malam hari masih kalem nyopandangi oberang dalam bake ayam cilako nan tak tahu hari malam nyola bakuku ala dak tantu di ayam ko baso awak jawati rusu o hari badaro darang pagi 2 kali bayam bapucu o bataro lah di tangga ladang 2 kali ayam bakuku hari badagaro darang sigiang o baru hari siang sinan nyo imbau mak gae nyo o mak gae dengan bana daliam nak raso bajalan-jalan kalau iyo nak daliam ka bajalan-jalan gak capek beko daliam balik pulang o baru turun daliam di rumah gadang inyo tarwi ka jalan gadang kalau untung di dalam tadi nyobuang calik kiri jo kanan tampak pulo bendi Daudin karano bendi tu alaelo o baru nyo ambe bendi Daudin onde dakato dari dalam tolong antan dalam ke pasar baru daliam lananya ate bendi barangke di sinan bendi Daudin kanyo 7 pasar surantie lamo jolambe bendi di jalan ala tinggal si kayu gadang on latibo melainyo di kota panjang indak toetong dolai kampung nang kadi tampu to tibo kan di kelok timbulun baru tibo di pasar surantia bendi baranti tibo di pasar daliam turun dari ate bendi nyoba yesyo bendi di daliam inyo tarwi ke toko udah samsi patang satu tibo di toko udah samsi kanamonyo onde da samsi dengan bana bari lurui daliam kabatanyo Odia kandung daliam dengan bana Apo bana daliam nan ditanyo Ado kawan mula nama ngece ya udah patang Siapo tu dah namo pajatu Inyo menjadi dah sopir oto Membawa oto tanpa de ambo
Kalau itu daliam nan ditanya Zainuddin namanya pajatu kini kawan intim yo badan udah ba itu kato dari udah samsi. Kalau iyo dai kawan udah bana di maliau kini mangako sampai itu tanyo daliam padi nam panjang dapat nyui rimbo dirimbo padi ditugan ati nan sama da samun yo namu nagari tatingan kini coy ko duda sabananyo kalau lai liau disigi ko yam nak batamu yo badan Kato sampai sinan menjawab mola udah samsi tadi ko iyo dalia mingin yoinyo nak batamu tunggulah dulu siko gak sabanta nak udah turu inyo katarang Daliam latingga di toko udah samsi tadi barangke liau kata rata iyo yo pureta reli rancak liau o sadang di jalan udah samsi tolataan bakato di sinan Zainuddin kapa adukun lati onde pak dangamba naba arasonyo karajo kita malam tadi lai kesampai apa indah Kalau rinda asonyo pak kasampai kini tambahlah kawan cik lain nak sanang pulo hati amu. O menjawab sinan pak dukulati o nak kandung dengan mana kalau batumpak di badan apa dari dulu sampai nyok kini dak ado lawitan di apa kan batu. Batumpak yo nak karajo malam tadi kalau apa ino kana bana kalau ndak putui kwa di apa malam tadi apa kare kalengkeng kanan perei sumbagayang malaki magati na lagala sekali naninyo Zainuddin tu nyobuang calik di Zainuddin kiriyo kanan iyo bana pa kato apa ko mahalatibo kawan inti mambo latibo udah samsi gala sakang alila watuan Salam silata bakato sekali Zainuddin kau dah samsi ba rasonyo da karajo awa
lai balaku kanda Zainuddin daliam kini di toko udah lalai kita balik ke pasar daliam ingin nak bertamu ya Zainuddin di baru di sini nyo tambah mula piti bali rokok nanapa dukul lati yo di Zainuddin tadi nyo minta izin dia pak dukul lati oba balik nyo ke pasar Suranti duo yo udah samsi lati bo di toko nyo sajo tolataan baru bakato daliem ke Zainuddin onde dadang ambana batumpa di badan ambo hari semalam tadi sekalo di daliem naninda talaloken sepiciang naninda talayangken udah so di ruang mato ambo den yo udah kini dak kabacarai lain oka mau dah kesina nambu kok jampang dalia muda tinggal oh di kaki sarang awada dan baguyu yudai orami pasanyo di Kota Baru di pasado baju alado sehingga iko kabar daliam dulu ona nganti dipita nangkat igo besue olape di kampungnya Kota Lamu anak menjalang si simpang tigo oiko lapita baru nang kadu masuk ke sambungannya nang katigo batang salak naderaban sebatang tumbuh di Tanjung Kapau sebatang tumbuh Jomara Palem otrabanyo di Tapi Rimbung kadusana nadembanaken ko ado nan jauh di tanah rantau kok tadaga di pilkabasi daliam turui lasang ajo laut tuan kamu ngaro labungoi dia lapan dan yu tak bata bayamu asa sularo jela abayelo odia lavaden nawa di tak batamu suaro lai tadangayu dia lapa uenya samo paue
Pucuk min kudunan dan tate dialah Jawa samo Jawa kalau rindu besok samo bakirim dalam ape Kocak lagaye di sungai Pampen karano manggung di tapien 3 bulan awak lita tak makan asa jangan jilaut tuan